Hello guys, hello families member. Eneka time moi pa karne poila Jisu Krista ke dhanyabad di ase aro moi la side pra Jisu Krista la salam sob ke hunai di ase aro janai di ase. Moi etu aji moi la testimony olop koi dibo aro moi etu YouTube channel tu kineka shuru hoise etu laga moi olop loi kena ahi ase. Kile etu apnan last tak saile hi apnan bujibo de. Etu atha athi nasabi de morom pra. Aro moi etu moi la address khan moi kina thakise aro moi laga YouTube channel tu kina start hoise moi la etu laga loi kena ahi ase etu sob manu hunibi de koina request etu la poila etu janai di ase. Hai moi laga muk pra English koi ja time te, Nagamese koi ja time te, thik nai, moi bi jani, moi bi hasi thaki. Etu karne apni etu ke koi ase koina, sob manu bujibo nimite, moi la poila laga request laga first te etu janai de. Poila, moi MM Walem, moi la channel name etu ase, channel naam tu. Hoile bi etu ki laga naam ase koina sob manu bhabi thakibo pare. Hoile bi moi laga baba la naam tu Manlem, aro moi laga naam, asol naam tu Mantong, eneka ase. Te etu karne aro Walem tu khandan jat laga naam ase. Etu karne MM Walem, etu karne moi title etu eneka di kena ase YouTube channel te de. Aro second te, etu YouTube channel tu kina khulise koile tu, moi bishi dukh pai kena, moi moribole chance aha homoi te moi la diary karne, moi la bacha khan karne, moi rakhi dibo koi kena, etu khula laga, etu kahani apna osor te aji loi kena ahise. Apna sob bhal pra huni thakibi, aro etu manu bi kineka laga channel tu khuli ho, kineka laga ase ho, koina sob manu nabhabibo nimite poila etu janai di ase. First te moi bishi bimar hoi kena manu khan ke kobole napara laga bimar bishi hoi kena atma te bishi komjor hoi kena aro moi bishi dukh pai kena ena thaka homoi te moi ke prayer modot kuribole, moi prayer center te ekbar moi pray kuribo nimite moi jaisile. Ja time te director khan pra, tai khan pra prayer home te 7 days moi ke pray kuribole dise. Eneka homoi te, "Oh, apni la life tu short ase de, apni la life tu nai," koa pra moi kandi, kandi, kandi kena moi eneka pray kuri thakise. Pray kuri thaka homoi te, moi ketia wapas Dimapur te pray kurise aro ketia wapas Mon te moi hometown te ahise. Etu homoi te moi ek din life short ase de koa pra moi church te jabole mon aro pray kuribole mon ena thaka time te moi ek din moi devotional service te moi attend kuribole church te jaise. Ja time te program shuru nohoa age te moi ke gana kuri thaka time te ekta moi ke kandibole dise. Kile kandise koile tu, etu dunia bhal dunia na, aro etu church te aha manu khan sob eneka sindur sindur, church khan na, aro manu khan rakhi dina apni jai jabole ase koi kena ekdam moi ke kandibole dise. Moi ke etu laga atma khan he ahai kena moi ke kandibole dise. Moi mon sudu hoi jaise. Mon sudu hoi na gana bi na kuri kena aro preaching kura bi nahuni na moi kandi, kandi, kandi kena etu din te moi church te bohi thaki na ena thakise. Moi upai nai, ghor te khorabole lai, ghor te khorai jaise. Church sari di na. Oh, etia toh moi toh kam moribole ase koina mon sudu hoina pongji na ghor te family khan ke bi koa nai, hoile bi moi maiki bacha khan ke jabi room pra koina moi pray kurina shuru hoise. Kandi kandi na pray kurina moi kina moribo? Moi eku hoa nai. Moi khabole, lobole, dibole eku kam tu hoa nai toh. Babu Jisu, apni moi la life tu dhalai dibi na, koi kena moi bishi kandi kena thakise. Eneka thaki thaki na toh moi town pray, etu fellowship te moi church te pray kuribole morning morning te jai thaka time te moi ke ekta moi ke dikhai dise. Oh, moi ke dimag ta ahi jaise. Oh, moi tu mori jabole ase, moi laga channel, YouTube channel khuli na rakhi dibo. Bacha khan karne, aro khandan karne, moi bhal kam kura, aro moi ki kam kurise, etu khan tu moi la face, moi la kotha, moi la ki hoile bi, olop solop hoile bi rakhi dibo. Diary te rakhi dile tu takhan cholai dibo, nohoile ki ki kuribo koina moi bhabna kura para etu channel tu moi start kura la ase. Alag line te moi talented ase, nohoi alag line te moi para chita ase koina khula nohoi. Etu karne apna moi la channel tu enika ase koina sob manu ke etu janai di ase. Aro etu enika bimar homoi te bishi church khan para aro prayer home te thaka khan counseling aro director para lead kurina sob manu para moi la ting chaba chaba la jaga sob manu para moi ke prayer warrior khan sob manu moi ke help kurise. Etu karne aji tak moi mori jabo la toh moi jinda hoi kena etia tak moi enika ase. Kile bimar hoa time te mori jabo koina bishi mon chutu hoina moi ke biya atma khan para dhuri na moi bishi dukh pabo dikhe. Hoile bi Jisu Krista bhal hoa laga ketia hunise, Jisu Krista laga bhal hoa laga ketia moi laga mon ta ahise. Moi kinika gana kuribole na parile bi interest, revival camp te birabole interest na, ketia moi preaching hunibole mon, eneka homoi te Isor para moi ke bishi kam kurise. Mori jabo laga bishi bhoi hoi thaka tu, bishi kandibole dia tu, bishi mon dukh hoi thaka tu, etia tu etu khan sob Jisu Krista nam te etu khan loi jaise. Etia hoina aru etia tu moi tu moribo la tu yad nai, moribo la tu bhoi nai. Isor para ketia loi jabo tai khushi. Etia tu enika laga moi ke freedom ekta moi ke atma te enika ahi jai kena ase. Etu karne Jisu Krista ke bi bishi khushi pai kena moi khan la life tu hodai pali ase, hodai rakhi ase de koi kena moi bishi hope para moi enika kuri ase. Enika bimar hoa time te, enika dukh thaka time te moi wada kuri na ase. Isor laga kam tu ekta kon te hoile bi kuribo koi kena moi starting kuri na ase. Aro YouTube channel khulise, Isor laga kotha bhal bhal, Isor laga gana bhal bhal, apni khan ke hunai thakibo, huni thakibo, etu karne moi etu loi kena ahise. Viewers khan, kunuba laga gana dhali na ase, kunuba laga kotha dhali na ase, kunuba laga preaching kura laga dhali na ase. Etu tu kile ase koile tu, apni Jisu Krista loa tu moi janise. Apni la face te, apni la gana te, apni la preaching te moi dikhi kena, etu gana tu, etu preaching tu bhal ase koina moi la YouTube channel te moi dhali na ase de. Etu poila apni khan ke maaf mangi ase. Kile apni Jisu Krista tu apni ke dikhi na moi etu dhala laga etu kam ase. Aro etu YouTube channel te apni khan ke permission manga nai, aro apni khan ke huda nai, apni khan ke etu dhalibo de koina ena bi koa nai. Hoile bi eni moi, ei etu gana tu talent ase, etu gana tu Isor para tu lobo, etu gana para tu manu ekjon hoile bi tani anibo na. YouTube te dhalile sob manu sai kena, sob manu para etu gana tu bhal ase koina, prayer support di nimite etu dhali dina ase. Etu karne moi kote birai ase, revival loa time te, nohoile alag church te ja time te, devotional service ja time te, eneka dhali na ase. Etu ke biya napabi. Apni ke Jisu Krista la talent ki ase, moi etu dikhi na he dhala ase. Etu karne viewers khan, etu khan ke apni khan ke janai di ase. Aro moi nishina bishi dukh pai kena viewers khan, bishi dukh pai na Isor najani na thaki ase, ase ni? Moi nishina ke tak bi Isor para morom kurina etia tak life long rakhi ase de. Kiman bi bhal ase Isor tu na. So manu viewers khan, apni khan moi nishina dukh pai na kandi kena, moi tu useless ase, moi tu mori jabole ase, moi tu eku kam nai koa khan, ahibi na. Jisu Krista la bhal wala kotha hunibo. Jisu Krista tu kita janibo bishi test ase, aro Jisu Krista tu bishi bhal, helping, aro bishi bhal moikhan ke long life rakhibo laga manu ase. Etu karne Jisu Krista loi kena moikhan thakile bishi bhal ase. Church te ahibi, prayer home te ahibi, aro apni dol pray jabi, fellowship thakile, church thakile, etu te bishi Isu Krista la kam kuribo. Mon tu nathaki na, bisna te, ghor te nakandi thakibi. Bimar hoile bi, apni ke atma Satan khan ma dhurile bi na, prayer warrior khan thakibo, etu khan mati kena apni etu sob apni hatai di kena ahibi, Christian manu khan na. Misa misi te moikhan life tu naphelabo. Kile jonom kurise, etu bhabi kena na. Ekdam Jisu Krista loi kena thakile tu santi, aram, mon santi ase. Moi laga face tu, moi laga gao tu ena thaka nohoi tu. Sob manu sati, bhoi, bhoini khan sob manu jani na. Litra moi laga gao ena. Aro bishi niche nami kena ena thaka ase. Aji tu church, moi etu kamis tu bhal wala lagai na ase de. Poila tu moi tamon pani na, sika talop pani. Ek din bhal wala kinile bi litra hoi jai na, etu dholai na jai na. Eneka bishi litra thaka ase. Ek din moi la duty te moi busti ekta te jai ase. Moi ke tai ke moi treatment kurle, tai ke sabole laga homoi te moi ke koise, "Are, etu tu pastor ase naki na?" Ena koa moi bi bishi mon khushi paise. Oh, moi Jisu tu apni ke dikhibo de, koa tu hosa ase naki koina na. Bishi mon khushi hoina. Moi tu etu tu pastor ase naki koina bhabi thakise to hoina na. Ekta buri para ena. Bishi ena moi change kurina aha para na. Enika bishi enika ase. Etu karne sob Jisu Krista bhal hoa karne moi la face bi kala kuri thaka tu etia Isor para bhal para banai dise. Enika ase. Aro moi etia tu dukh nai. Etia tu dukh nai. Isu ketia dukh ahibo, Isu ke pray kurile moi la dukh tu hatai di. Aro hati jai na. Enika ase. Etu karne sob manu ahibi aro morom support di. Aro moi bi backslide nahobo nimite morom para Christian manu khan, baba, kokai, didi, bhoni khan, moi karne bi hodai pray te support kuri thakibi. Aro moi nishina dukh pai khan bi ahibi koina moi laga channel side para etu janai di ase. Age te koa nishina moi laga MMLM channel khola tu moi bishi dukh hoi kena thaka homoi te moi memory, moi laga diary karne moi rakhi dia ase, khuli dia ase koi kena aji moi laga testimony short para etu janai di ase. Last tak sa khan karne bishi thank you, thank you. Aro viewers khan, aro narukhi na next video te log pai thakibo dei koi kena etu janai di ase. Bye bye.